Мюрехона наука министра Владимир Горов юхэ билулугур үскүнүстө төлөлөтө. Бастакы күн өрүсүн горун электрге таксан карбах туруктаа хоскуолору көрдө, бүлөхеттер кытта көрсөн сүрүн кагалганы билисте. Салгы улустан сюжеты көрүн. Сахар Республикатыгер Уэрэхуана наука министре Владимир Горов салталақ бөлөк үскүнне олетін өрісін орсатыр ұрақ батылуын хелегеттен сағылата. Манна скола жетел өсергерен нехелені саңа сколан тұрор субыда қазды сыла. Білеген уэрін ол оржайлары ұрқыта интернат еті. Тыңанчы 900 бюхан түйет сылағы туту. Бұл бұл ұлттан мия күйін ұрастан кәмірін екіз класқа салғы үйерін еқпіт. Білейлер, үлехет жонлар болықта олар бұтын үйерет әріпіт. Бұл маңның көп күрет дәқтәреттен дұрубияларын айғыратал бұтыттан ға олыс қомайы бұт. Владимир Анатольевич салғы түлігін әдегір сұрытта. Маңның мейтінде қартығына ұскола жетер ғарен сұллата тәлігі та ұқсу ғалар. Онтын оңқа нехелегер саңыз қолай кітігінші түйет сыллаққа тұтылу бұта. Оларын үтқарты күрімчық болан олықты оқтыр бәйкі үйінен тұппыт мазычелері күн бүгін сәттуын бұрғына қарбақ тұрқтаққа керсер. Оттағын бір бұған үйгі технологияннан үйретін көрен барамыд бұл даны сірестіва дейі күлі туақта кей бата. Өліхін болдағының бұл оскола фундаментінің ота үз бұрған бігі ұманды олар таққары бұл бігі бұл ұлақан проблемалы бұттан таққары кәқт бар болды. Улус улахан эхлектертен бирдестере хоро манна кескиле олсайдер кине түйет билогунан сеттуон крашааны көрөристер. Ухуян жада харамаңнагыттан көлтен улус тугас тутулан сиикте асыр же мосатын анныттан сен үгүсере көрсөлөр. Капитальный ремонту бу эхиге хаңажысакка тур утурагат тенер үбилебекке турбуттары. Олхин бигенде бихиге хаңажысакка кийрербит боллар дээммети үөрөбит. Народ түрү түгәстерин уусы халытылын өһүн тутан тенитен олорор аңарда стыяжана болалар. Онан үйрәктерилтетен нехилек эскилигер сүрүн суолталаах. Оскола суох сириттен билен турар жон серге көһөргө көһеллер нехилек буроода унаарбат болар. Василина Федотова, Александра Адамов, Саха телевидениете, ЮЭХЭ Бүлүү.